E nā hoa, nā kini me nā mamo o nei ʻāina aloha i māhiehie i ke ahu pua o nā ʻano like ʻole, nona ka nani mae ʻole e hoʻohihi ai ka maka a manene ai ke kino i kā ua mea he ʻiʻini e hoʻopā aku a milimili a hoʻopaʻa poli mai i ka nani popohe o ia wehi o ka māla o kākou e noho laʻi nei me ka manaʻo e wili aʻe i lei hoʻoheno e hōʻaʻala mai a kūpaoa kēia ola ʻuhane ʻana. Me ka ʻike naʻe, ua wili ʻē ʻia a paʻa, a ʻo kākou pākahi kā kekahi o nā pua i ia lei e kāhiko mau ʻia ai ʻo Hawaiʻi nei. Me ke aloha i nā pua pākahi e hoʻolohe mai nei i kēia ahiahi, ʻo wau ʻo Puakea. ʻO wau kēia ʻo Hauʻoli. Aloha nō wau no kēia ʻo Tuti. Lawa kuʻu lei. Koeko wale eh. Mākaukau ma ke kamepiula eh kēia ahiahi. Lōʻihi wale kēlā. No ke aha ʻoe i koho i kēlā kumuhana e pili ana i nā ahupuaʻa, nā wahi like ʻole? Nā pua like ʻole, no ka mea, ua lako ka hale i nā pua. Kēia ahiahi, he māla, he aha lā, uluwehiwehi ko kākou, kā kākou, ʻeā. Inā he, he mana ko kākou ma kēia māla, he māla kā kākou, a ua ulu a hewa nā pua i loko nei. Oh, mahalo ke Akua. E ka poʻe hoʻolohe, e makaʻala a hoʻopaʻa i ka pepeiao ma ka lekiō, ua lako ʻo Ka Leo Hawaiʻi kēia ahiahi. No ka mea, he kaʻina hoa kipa ko kākou kēia ahiahi, ʻaʻole anei? Ua kono mākou pākahi, mākou ʻekolu pākahi i kahi hoa kipa. Loaʻa iaʻu nā mākua me nā keiki o ka Pūnana Leo, kono ʻo Hauʻoli kāna poʻe keiki haumāna a kāna papa. Kiʻi ʻoe iā ʻAnakala mai Nānākuli mai, lako kākou, ʻeā. Pūʻiwa wau ʻike i kona maka kēlā kupuna. A pehea, nāu e hoʻolauna aku iā ia? ʻAe, ʻae. Ua ʻōlelo wau, hoʻohana i kahi manawa me, me kā kākou hana maʻamau a laila huki mai iā ia. A, koe aku ka hopena. Eia naʻe, oh, hauʻoli loa wau. ʻEā. E noʻonoʻo mau wau nā pule o kākou ʻekolu wale nō, ʻeā, e nā hoa. Me ka ʻike, he waiwai ko laila ke akahi. ʻEā. Akā, ʻano nui a nā mea e hiki koke mai ana, ʻo hoʻokahi mea koʻikoʻi, ʻo ia hoʻi ka ʻaha mele. A lohe mau ʻia kēlā inoa ʻo Pūnana Leo o Honolulu, a ʻo ia kahi poʻe kēia ahiahi. A i laila ana ʻoe? I laila ana nō. ʻO au kahi o nā mūsē. ʻO wai nā mūsē? ʻO au me Kaipunohea Hale. Oh, he hoa pili hoʻi a he kākoʻo nui i kēia papahana. ʻEā, ua hoʻonanea wau i kēlā mau leo. Mm, mahalo. A eia lā, akā, he wahi hana hoʻonanea kā kākou ma mua, ʻaʻole anei? Ma mua o ka, ka ʻaha mele. A, ma, ma mua o, o kēlā ʻāpana o kēia papahana. No ka mea, nanea kākou i ka hana, i ka hoʻolohe ʻana i nā moʻolelo a he wahi moʻolelo kā kākou kēia ahiahi, ʻaʻole anei? Na kahi poʻe pua e mōhala maikaʻi mai nei. ʻElua wale nō i Mai pakele, mai pakele, ʻike wau iā ʻoe e peʻe mai nei. Hele mai ʻoe e te hoa. Mai. Ai. Launa kēia kaikamahine me aʻu i lalo, ma lalo ma mua o ka ʻeleweka, a ua hoʻomakaʻu wau iā ia. Manaʻo ʻo ia ʻo wau ka mea mālama hale. Ua huli aku wau iā ia a ʻōlelo haole, ʻōlelo Hawaiʻi iā ia. Pūʻiwa wale. Ua hōʻāʻā. E naʻe, he mai, he mai, ʻo wai kou inoa? ʻO Kuʻuloha Kane. Koʻu inoa. Mai hilahila. Mai hilahila. ʻO kēia ka manawa mua o kou kipa ʻana iā Ka Leo Hawaiʻi, ʻeā? ʻAe. A ʻo ia, ua ʻano hopohopo paha ʻoe? Hilahila au. Mai hilahila. Ua haʻalulu paha? ʻAe. Mai haʻalulu, ʻeā. ʻAkahi nō ʻo ia. Oh, kala mai. ʻAʻole. ʻAkahi nō ʻo ia aʻo mai kēlā huaʻōlelo haʻalulu, ua nīele ʻo ia iaʻu, he aha kēlā? Haʻalulu. Haʻalulu nō au kēia ahiahi. Mai hopo. ʻO wai kou hoa? ʻO wai kou inoa? ʻO Lehua koʻu inoa. ʻO wai kou ʻohana? ʻO Apua Kehau koʻu ʻohana. Oh, ʻo ia ka ʻohana? Apua Kehau. Apua Kehau, ʻo ia ka. ʻAe, nani hoʻi. A aia ʻolua ma ke kula kiʻekiʻe o Kailua, ʻaʻole anei? ʻAe. ʻEā, ʻo wai kā ʻolua kumu? Hauʻoli Akaka. Leo nui mai. ʻAe, pono e leo nui. ʻAe, mai, mai makaʻu i kēia ipuleo, he hoa kēia. ʻO Hauʻoli Akaka kaʻu kumu. ʻAe, he kumu maikaʻi ʻo ia. ʻAe. E, hele. Makaʻala. ʻAe. Aia ʻoe i ka makahiki ʻehia o ka ʻōlelo Hawaiʻi? Makahiki ʻelua. A ʻo ʻoe? ʻElua. Ah, so aia ʻolua i ka papa like. Oh, maikaʻi, maikaʻi. Nui kēlā papa? ʻAʻole paha. ʻAno nui. ʻEhia haumāna i loko o kāu papa e Hauʻoli? Kēlā papa, 26. Hoʻokahi papa. ʻAno nui. Makahiki ʻelua. ʻAno nui. Yeah, ʻano. Yeah. Nui paha, ʻaʻole paha, kēlā. ʻAno nui, inā hele mai nā haumāna a pau. E lākou nei. Ka pilikia. ʻAe, ʻoki papa wale kahi haumāna. Kahi manawa 15, 16 haumāna paha ka nui. Inā pēlā, pōmaikaʻi ka i hiki mai ka poʻe i hele, ʻeā. ʻAe, pololei. ʻO kēia ʻelua kekahi o ka poʻe akamai loa hele mau i ka papa. ʻAe, ʻae. ʻO ia, he mau haumāna maikaʻi ʻolua. ʻAe. Maikaʻi. Hana mau i nā haʻawina. ʻAe. ʻO ia. Maikaʻi. Maikaʻi wale. Pono me kēia haʻawina. ʻAe, he haʻawina kēia āu e hana ai i kēia ahiahi, ʻeā? He haʻawina kēia mai ka papa a Hauʻoli. ʻAe. He aha ke ʻano o kēia haʻawina? He. He ʻano, he aha, he ʻano project nō hoʻi, haʻawina nui, ʻeā? ʻO ia. ʻO Kawaihapai kaʻu wahi pana. Oh, he moʻolelo wahi pana no Kawaihapai. Kawaihapai. ʻAe. Oh, haʻi mai e pili ana i kēia wahi ʻo Kawaihapai. ʻAe. Mākaukau. Okay. No Kawaihapai, Oʻahu. Aia ʻo Kawaihapai ma ka ʻaoʻao hikina ʻākau o ka mokupuni ʻo Oʻahu. He ahupuaʻa ʻo Kawaihapai i ka moku ʻo Wailua, mokupuni o Oʻahu. Eia kekahi moʻolelo no Kawaihapai. Ua nui ke olana i kēia ʻāina i ka wā kahiko a ua pōpilikia ʻia. Ua make nā mea ulu no ka nele wai. Ua uluhua ka poʻe a pau a ua makemake lākou e haʻalele i ka ʻāina. Ua pule ʻelua kahuna no ka wai ola. Ma hope, ua ʻike lākou i kekahi mea e mae ana i ka lae ʻo Kahuku. Ua manaʻo lāua i lohe ʻia ka lua pule a e ua ana. Ua kali lāua i ka ua. A laila, ua lohe lāua i ka ʻuʻina o ka paka ua ma ka pali. Ua haʻi lāua i ka poʻe a pau no ka ua a ua loaʻa ka wai iā lāua. Ua hana nā akua i ka wai i ka pali, no laila, ua kapa lāua i kēia ahupuaʻa ʻo Kawaihapai, ʻo ia hoʻi Lifted Waters. Ua kapa lāua i kēia wai ʻo ka wai kumu ʻole, ʻo ia hoʻi Water Without a Source. ʻElua o mau ahu o Kawaihapai, ʻo ia hoʻi he mau koʻa. ʻO Puʻu o Hekili a me Kuakea nā inoa o lāua. ʻAʻole i koe ia mau heiau i kēia lā. Aia i Kawaihapai hiki ke ʻike i kekahi mea ʻē i ka pō. Ke nānā ʻoe i ka i ka lae i ka pō, hōʻike ʻia kekahi paepae lama hūlili ma luna o ke kai. ʻŌlelo ʻia ke lawaiʻa nei nā menehune ma laila. Ua pau. Oh, hoihoi. Hoihoi. Pehea, e kuʻu aloha, aia i hea ʻo Kawaihapai? Ua hele, hele ʻoe i Kawaihapai? ʻAʻole. Kamaʻāina paha iā ʻoe, ke hoa? ʻAe, aia i uka o Mokulēʻia. Ah. Aia i Kumupali. ʻAe, ʻaʻole kamaʻāina loa kēia, ʻaʻole i hele mua māua. No laila, iā ia i koho i kēia wahi pana, Kawaihapai, ua hiki nā haumāna ke koho. A, ʻo ia. A ua, ua nīele wau iā ia, ʻO kamaʻāina ʻoe me kēlā ʻāina, ua hele mua ʻoe i kēlā ahupuaʻa? ʻAʻole. ʻAʻole iki. Mea mai, ua ʻōlelo he ahupuaʻa nō ia, ʻeā? ʻEā. ʻO kahi i kapa ʻia ʻo Mokulēʻia i kēia mau lā, ʻano ākea, i ka wā kahiko, he mau ahupuaʻa ko laila. Aia i Kumupali ma uka aku o kēlā wahi. Oh. So i kekahi lā, hele nō a nānā. ʻAe, hele paha. Kēlā wai kumu ʻole, puka wale mai. ʻAe, mai ka lani, ʻeā. Hoihoi. ʻAe, hoihoi. Mahalo, ʻeā. No nāu, nāu i ʻimi i kēia moʻolelo a nāu i kākau ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. Oh, maikaʻi wale. Maikaʻi, a mōakāka. ʻAe. Mahalo i kēlā puke. Ua ʻimi ʻoe i loko o ka puke wai? ʻO wai ke puke? ʻAe. ʻO wai ka inoa? ʻO wai ka inoa o ka puke? ʻO Oʻahu ʻO ka puke. Oʻahu. Kēlā puke āu i ʻimi ai. Kēlā puke nui, ʻo wai kona inoa? ʻAe. Hoʻomanaʻo ʻoe. A, ʻaʻole ʻoe Ua poina, kākau. ʻaʻole kākau ʻia, a ʻaʻole hoʻomanaʻo. ʻO ia ke ʻano. ʻO ia Mai ka hopo. Historical Sites Of of Oʻahu. ʻO ia nō. A, ʻo ia. ʻAe. E, nana, mahalo ʻO wai ka, māmā. na ka māmā i mālama, mahalo e ka māmā. Sites of Oʻahu. ʻAe. A, ʻo ia. Wahi pana o Oʻahu. ʻAe. Kākau ʻia e Elspeth Stirling a me Katherine. Katherine Summers. A, ʻo ia. He puke maikaʻi, he puke hoihoi. ʻAe. ʻAe. Ua ʻohi lāua mai loko mai o ka kēlā waihona ma ka hale hōʻikeʻike. ʻAe. Ua pau kēlā moʻolelo. He moʻolelo kāu, e Pioa? Mahalo, ʻeā. Now, haʻi hou mai kou inoa, kala mai. ʻO wai? ʻO wai ʻoe? Kou inoa? ʻO Lehua koʻu inoa. ʻAe, Lehua Apua Kehau. ʻAe. Kēia keiki, ʻeleu wale ʻo ia ma ka ʻōlelo Kepanī kekahi. ʻO ia kāna ʻōlelo mua, ʻōlelo haole, ʻōlelo Kepanī, a laila kēia ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia, a hiki iā ʻoe ke ʻōlelo Kepanī? ʻAe. Hō, pehea ʻoe e ʻōlelo ai, aloha wau iā ʻoe ma ka ʻōlelo Kepanī? Maopopo iā ʻoe? Hiki iā ʻoe ke ʻōlelo aloha wau iā ʻoe ma ka ʻōlelo Kepanī? ʻAʻole. ʻO wau kekahi. Mai hopo, mai hopo. Bep kēlā. A no laila, he aha kēia wahi moʻolelo? He aha kou wahi moʻolelo? Ua koho ʻoe i ka wahi, Ka, ka. wahi pana no. ʻO Mānoa kaʻu wahi pana. Oh. E haʻi mai i ka moʻolelo. No Mānoa, Oʻahu. Aia ʻo Mānoa ma ka ʻaoʻao hema o ka mokupuni ʻo Oʻahu. He ahupuaʻa ʻo Mānoa i ka moku ʻo Kona, mokupuni ʻo Oʻahu. Aia nā kahawai, nā wailele, a me nā kihapai. ʻO ka ua Kuahine ka inoa o ka ua kaulana o Mānoa. ʻO Kahaukani ka inoa o ka makani kaulana o Mānoa. ʻO ka ua Kuahine ka makuahine a ʻo Kahaukani ka makuakāne o Kahalaopuna. Aia kekahi moʻolelo kaulana no Mānoa a me ua wahine nei ʻo Kahalaopuna. Ua hoʻāʻo ʻo Kahalaopuna iā Kauhi. Ua hele lāua i ke kuahiwi ʻo Kaʻala. Ua inaina a liʻiliʻi ʻo Kauhi a ua pepehi a make ʻo Kauhi iā Kahalaopuna. Ua loaʻa ʻo Kahalaopuna i kekahi pueo a me kona mau ʻaumākua i ke kuahiwi ma lalo o kahi ʻōhiʻa lehua. Ua hoʻōla hou lākou iā Kahalaopuna. Ua pepehi hou ʻo Kauhi iā Kahalaopuna a make hou ʻo ia ʻeono mau manawa. I ka manawa hope loa, na make loa ʻo ia. ʻAʻole lākou i hoʻōla hou iā Kahalaopuna. Aia nō nā heiau ma laila. Ma mua, he awāwa ʻo Mānoa o nā aliʻi a me nā akua. Ua noho ʻo Kaʻahumanu ma laila. ʻŌlelo ʻia ʻo Mānoa ke awāwa o nā ānuenue a ʻōlelo ʻia nō hoʻi, ua hana ʻo Kāne, ke akua, i kekahi punawai ma ka inoa ʻo ka Punahou. Aia ʻo ka Punahou i Mānoa a hiki i kēia lā. ʻO ia kahi o ke kula ʻo Punahou. Oh, hoihoi, mahalo. Pehea, ʻo wai kēlā aliʻi i noho i Mānoa ma mua? Kāne, ʻo Kāne. ʻO ʻo ia ke akua, ʻo wai ke aliʻi, ke aliʻi wahine? Kaʻahumanu? A, ʻo ia, ʻo Kaʻahumanu. A noho ʻo ia kokoke i ke kula ʻo. Punahou. ʻO ia nō. Maikaʻi, mahalo. Pehea, e, ma hope o ke kula, ma hope o kou puka ʻana mai ke kula o Kailua, e hele ana ʻoe i ke kula nui, ke kula nui o Hawaiʻi ma Mānoa paha? ʻAʻole maopopo. He aha kou makemake? Hele i ke kula nui o Hawaiʻi ma Mānoa, ma Hilo, ma hea? Maopopo. ʻAe ʻole. Noho ma kahakai a hele a papaʻa i ka lā. O he aha ka Ke nene nānā TV. Kēlā lā kēia lā. E, aia ʻoe i ka papa ʻehia kēia manawa? Aia au i ka papa 12. Oh, 12. E puka ana i kēia makahiki. ʻAe. ʻAe, e puka ana. ʻAe. A laila hele ʻoe i ke kulanui. ʻŌlelo, ʻae. ʻAe. ʻAe, mahalo. No, no ka mea, pono e noʻonoʻo i ka hele ʻana i ke kulanui, ʻeā? A ʻo ʻoe, Kuʻualoha, aia ʻoe i ka papa ʻehia? Aia au i ka papa ʻumi. Papa ʻumi, ʻae. Oh, no laila, ʻelua makahiki koe. ʻAe. A ʻo ia. Akā, kēia haumāna ʻo Kuʻualoha, haʻalele ana ʻo ia i ke kula ʻo Kailua. A kēia makahiki aʻe, e hele ana ʻoe i ke kula hea? ʻO Kaiser. Oh. Kaiser. No ke aha? Aloha nō. ʻOkoʻa, neʻe ana paha ka ʻohana. E neʻe ana. E neʻe ana ʻoukou. ʻAe. Oh, i kēlā ʻaoʻao o Hawaiʻi Kai, o hea lā? I hea ʻo Kaiser? Pili iā Hawaiʻi Kai. ʻAe, ʻae. Yeah. Oh. ʻAe, minamina. Aloha ʻino. E hiki iā ʻoe ke kipa iā Hauʻoli. Hiki ke kipa mai iā Kaleo. ʻEā, lele ʻo ia, ʻike hou iā ia ma Kaleo. Maikaʻi, ʻo ʻoe kekahi. A me kou makuahine. A, ʻo ia, me ka māmā, ʻae, ka makuahine. He kono kēia. ʻAe. Mahalo. Pehea, pau ka haʻalulu? Pau ka hilahila? ʻAʻole. Pau. ʻAʻole ka haʻalulu. Hopohopo wale lāua, ʻike i nā kamaliʻi kēia ahiahi a ua pūʻiwa ka mākaukau i ka ʻōlelo o nā keiki. ʻEwa. Pū nō me, me ʻoe, me nā mākua. Pūʻiwa wale. Ua maʻa ʻolua iā Hauʻoli. ʻO ia ʻO ia nō. Maikaʻi ka hele ʻana i waho. ʻAe, pololei. Hele mai i ka leo, hele i nā papa ʻōlelo Hawaiʻi ma kahi ʻē. Hele i ka hoʻomoana ma Mokulēʻia, i ʻApelila. ʻAe, ua loaʻa paha ka hoʻolaha i ka poʻe hoʻolohe, aia ka, aia nō ka hoʻomoana, kēia makahiki, Pōʻalima, Pōʻaono, Lāpule, o ka lā 23 a hiki i ka 25 o ʻApelila, aia ma Mokulēʻia. Hiki iā ʻoe ke ʻike maka i kēlā wahi ʻo Kawaihapai. ʻAe. ʻO ia ka pono. ʻO 50 kālā i ke kanaka pākahi, 30. 30 no nā keiki. No nā keiki, a. A ʻumi no nā keiki ʻelima makahiki a ma lalo. ʻAe. A inā hoihoi, nīnau i kāu kumu ʻōlelo Hawaiʻi a i ʻole kelepona mai iaʻu. ʻO ia paha. ʻAʻohe ʻaʻohe aʻu helu ʻē aʻe e hāʻawi ai. No, eia kaʻu helu kelepona, ʻeiwa ʻelima ʻeono, ʻekolu ʻelima ʻeono ʻelua. Manaʻo wau, a i ʻole e kelepona i ke kulanui a noi iā Puakea ma ke keʻena ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole wau kelepona iaʻu iho. No laila ʻano poina. ʻAe, ʻaʻole maopopo. O pehea, he mau hoa ʻē aʻe? ʻAe, pono e hoʻomau. Hoʻomau no ka mea, holo wale kēia hola. ʻAe, holo wale. He mai, he mai, he mai. Kēia keiki. Oh, kamaʻāina nō. ʻAe. ʻO ia ka hoa papa a kaʻu kaikamahine. Oh, hiki paha ke huki i lalo. ʻAe, eia lā kahi mea. Akahele, oh, he moana. He pili ʻoe, kokoke. Hiki ke ʻōlelo mai ʻo wai kou inoa? ʻOi, a, akā. ʻO wai ʻoe? Nanea Sai. Oh. ʻO wai kou mau mākua? Koʻu makua kāne ʻo Jiki, koʻu makuahine ʻo Uluwehi. A hele ʻoe i ke kula hea? Waiau. Oh, aia ʻoe i ka papa ʻehia? Papa ʻekahi. ʻO ia, ʻo wai kāu kumu? Kumu Lilinoe Young. Aloha ʻoe i ke kula. ʻAe, he keiki akamai ʻoe? ʻAe. ʻAe, hiki ke ʻike. A hele kou kaikaina i ke Pūnana Leo. ʻO wai kona inoa? Haʻaheo. A i hea ʻo Haʻaheo? Kiʻi au iā ia. Oh, ua haʻalele kēlā keiki. Mea mai ʻo ia, kiʻi au iā ia. Nāna e kiʻi iā ia. Ah, eia nō. Aloha. Kiʻi pehea? Aloha. Pehea ʻoe? Maikaʻi. ʻO wai kou inoa? Pūnana Leo. Pūnana Leo o Waiʻanae o Pūnana Leo o Honolulu? Pūnana Leo o Honolulu. Oh, he kula maikaʻi kēlā? ʻAe. ʻO wai kāu kumu? Kumu Lilinoe. Oh, a ʻo wai hou aʻe kāu kumu? Kumu Lena. Oh, a maikaʻi nā kumu ma kēlā kula. Maikaʻi helu ʻekahi, ʻeā? Kā, maikaʻi. Ua hele mai kekahi mau hoa ou i kēia ahiahi? ʻO wai kou mau hoa? ʻIke ʻoe ʻo wai hou aʻe ka i hele mai i kēia ahiahi? Nui ka hana a ke kino ʻaʻohe leo. He mai, hele mai. ʻIke wau kēlā keiki, kamaʻāina wau i kēia. ʻO wai kou inoa? Kaʻili. ʻO wai kou inoa ʻohana? Kaʻili. ʻO wai kou māmā? Pualani. A, ʻo ia. A hele ʻoe i ke kula hea? Pūnana Leo. A, a, ʻehia ou makahiki i kēia manawa? ʻElima. ʻO ia. E hele ana ʻoe i ke kula ma Waiau i kēia makahiki aʻe. Aloha ʻoe i ke kula? Makemake ʻoe i ka hele ʻana i ke kula? ʻAe. Maikaʻi kēlā poʻo. ʻO wai kou mau hoa i hiki mai i kēia ahiahi? ʻO wai kēlā keiki ma ʻō ala? Noe. Hiki ke kono iā ia e Noe, hele mai, hele mai e Noe. Aloha e Noe. Aloha. Aloha. ʻO wai kou makuahine? ʻO Lynette. ʻO Lynette. ʻO Lynette kou makuahine. ʻAe. A ʻo wai kou makuakāne? ʻO Tuki. ʻO Tuki. A hele ʻoe i ke kula ma hea? Ma Pūnana Leo. Ma ka Pūnana Leo. Oh, ʻehia ou makahiki? ʻEkolu. ʻEkolu. Noho ʻoe i hea? Waileo. Ma hea? Kala mai. Ma Waileo. Oh, Waipiʻo. Oh, ia. Ma Red Hill. Red Hill. Oh, kala mai ʻano. Lepo paha kuʻu pepeiao ʻaʻole wau lohe pono. ʻEā. A, ʻo wai kēia keiki? Hiki iaʻu ke hoʻolauna mai? ʻEā, hele mai, hele mai. Okay. Aloha. Aloha. ʻO wai kou inoa? Keʻalohi. A ʻo wai kou inoa ʻohana? Koʻu makuahine ʻo Kawehi me koʻu makuakāne ʻo Nāhoa. A ʻo ia, ʻo kou inoa ʻohana ʻo Lucas. A hele ʻoe i ke kula. ʻO wai kāu kula? Pūnana Leo o Honolulu. ʻO ia, pehea, makemake ʻoe i kēlā kula? ʻO ia. ʻAe. ʻO wai kāu kumu ma laila? Kumu Lilinoe me Kumu Lalena. He mau kumu maikaʻi lāua. ʻOluʻolu lāua. A, ʻo ia. ʻEhia ou makahiki i kēia manawa? ʻEhā. ʻO ia? Oh, maikaʻi e nui aʻe ana. E hele ana ʻoe i ka Pūnana Leo i kēia makahiki aʻe. A laila hele Waiau. Ma hope. ʻAe. A he kaikunāne paha kou? ʻO wai kona inoa? ʻO Kaipulemanu. Oh, ʻehia ona makahiki? ʻEkahi. He keiki liʻiliʻi, ʻaʻole ʻo ia hele i ke kula. Hele ʻo ia ma ka babysitter. Ma ke kahu mālama, ʻeā. I kekahi manawa, hele ʻoe i ke kula me Māmā, ʻaʻole anei? No ka mea maʻi wau. Inā ʻoe maʻi, hele me Māmā. E pehea, ʻike ʻoe iaʻu ma laila, ʻaʻole anei? A ua kipa ʻoe i koʻu keʻena, a ua ʻike ʻoe i kaʻu mau manu. Hoʻomanaʻo wau. A ua kipa ʻoe i koʻu hale, a ua ʻike ʻoe i kaʻu mau manu, ʻaʻole anei? Hoʻomanaʻo ʻoe i nā manu ma koʻu hale? ʻAe. O pehea? ʻAʻole makemake wau kēlā makemake wau ka I want I want the duck. Oh, mamake ʻoe i ke kakā. Iā Hermione. ʻO ia kona inoa. ʻO ia? He kakā kaʻu. He kakā nunui. ʻO wai kona inoa? ʻO Hermione. Hermione. ʻAe. ʻAʻole hiki ke ʻalo aʻe. Ke hoʻomākaukau nei ʻoukou no ka ʻaha mele. ʻAe. He aha kā ʻoukou hana ma ka ʻaha mele? Hīmeni. E hīmeni ana ʻoukou? ʻAe. A me ka hula? E hula ana ʻoukou? ʻAe. ʻO wai ka hīmeni? I luna lā i luna. ʻO wai ka hula? I luna lā i luna. ʻAno like, ʻeā? Ke ao nani, ʻeā? Ke ao nani. Ke ao nani, ʻo ia kekahi inoa. ʻAe. Nui nā keiki ma kēia ʻaha mele? ʻAʻole. ʻEhia ʻoukou? Maopopo iā ʻoukou, ʻehia keiki? ʻEkolu. ʻElima. ʻElima i kēia ahiahi, ʻae. Pono paha kākou e kono i nā mākua e hele mai. ʻŌlelo Hawaiʻi ko ʻoukou mau mākua? ʻAe. ʻŌlelo Hawaiʻi maikaʻi e like me ʻoukou? ʻAe. Oh, inā pēlā, e kono kākou iā lākou e hele mai. Keiki, ʻōlelo, hele, ʻōlelo i nā mākua, e hele mai e nā mākua. Hele mai e nā mākua. Oh, hoʻonaue i ka puʻuwai, ʻeā. Ke hōʻole i kēlā leo kono. ʻAe. ʻAe, maikaʻi wale. E kēlā. ʻAe, he nui ka hana honi. ʻO ia ka hana mua i ka launa ʻana. Aloha mai. Aloha. Aloha e nā mākua. Oh, kala mai, e launa ana ma hope mai o kēia, e pono e hoʻokani i ka hapalua hola me ka mahalo nui iā Grace Pacific Corporation. ʻAe. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehitu, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. ʻAe, eia lā ua hoʻi mai me ke keʻena i piha me ka hauʻoli, ʻeā? A me ka hauʻoli a me kona poʻe hoa. ʻO, kala mai. E ʻOlu, hele mai ʻoe. He wahine ʻano Lōʻihi. Lōʻihi kēia. Like loa me aʻu. Eia lā, pehea ʻoe? Oh, maikaʻi nō, mahalo. Na ʻo wai kou inoa, hiki ke hoʻolauna mai? ʻO Uluwehi Sai koʻu inoa, ʻo wau ka māmā no Haʻaheo a me, ʻo wai ʻoe? Nanea Sai. ʻAno haʻalulu ʻo māmā, ua poina wale. Aloha ʻino. ʻEhia āu keiki e Ulu? ʻEhā aʻu keiki. E ʻōlelo Hawaiʻi lākou a pau? Um, ʻekolu. ʻAe, i koe koʻu palala. Kona palala. Ka mea ka hānau mua, ka hiapo. ʻAʻole. Ka hānau ʻelua. Oh, ka lua. ʻEhia ona makahiki? Um, 12. E pehea, kōkua ʻoe iā ia me ka ʻōlelo Hawaiʻi? Ma kahi ʻano. A, ʻo ia. Mahalo, haʻaheo. ʻO ia ka, ka pilikia o ka lekiō, ʻaʻole hiki ke ʻike i ka poʻo. ʻAe, ʻaʻole hiki. ʻAʻole kēia ke kīwī. Inā e, a ʻo wai kēia mau mākua ʻē aʻe, hiki paha ke aloha mai, he mai, he mai. O, mai, mai makaʻu e te hoa. Aloha, ʻo wai kou inoa? A, Pua Mana koʻu inoa. ʻAe, a ʻo wai kāu keiki? A, Kaʻili i ko kaikamahine. ʻO ia. A hele ʻo ia i ka Pūnana Leo, he keiki akamai ʻo ia. O mahalo. Akamai ʻoe. ʻAe. A nui kāu hana me ka ʻaha mele, ʻae? ʻAe. ʻAe, nui kā ʻoukou hana. ʻAe. Mele hou. Mamake ʻo ia hīmeni ʻānō. ʻAʻole paha. Huki mai kahi makua ʻē aʻe. Eia kahi makua. He mai, he mai e nā mākua. Haʻaheo mākou i nā mākua. Maopopo iā mākou ka nui o ka hana. ʻO wai lā kēia hoa? Oh, aloha. Aloha. Koʻu inoa ʻo Noelani. Aloha e Noelani. ʻO wai kāu keiki? Um, kēia keiki ʻo Noeliʻi. Koho. ʻO Noeliʻiliʻi. Kona inoa. So kamaʻilio ʻoe like me ia me ka lima ma mua o ka waha. ʻAe. ʻO wai hou aʻe kahi makua? Hiki. Pakele. Pakele. Aloha e ka ma, nā mākua. Aloha mai. Oh, huki iho i ka ipu leo. Aloha. ʻAe, ʻo wai kēia? ʻO Kawehi kēia. Kawehi. Kawehi Lucas a me Nahoa. Nahoa. ʻAe. E, ʻO wai kā ʻolua keiki? A, ʻo Kealohilani. A, ʻo ia. Ua ʻelua a ʻolua keiki, ʻeā? ʻAe. ʻO wai ʻO ka. Kealohi kaʻu kaikamahine a ʻo Kaipoleimanu kaʻu keikikāne. Kā māua keikikāne. Ma kahi o kāna wale nō ua hele i ka hale kūʻai, kūʻai mai, ʻeā? ʻO ia paha. Mahalo e nā mākua. ʻAʻole wau mamake e hoʻo, he aha lā, hoʻohaʻalulu i ke kūlana. Haʻaheo ʻolua i kēia keiki, ʻeā? ʻAe. ʻAe. Maopopo iaʻu. ʻAe, haʻaheo mau māua. E, pehea kēlā Kaipoleimanu, kēlā keiki ʻelua? Hoʻomaka ʻo ia e ʻōlelo kēia manawa? ʻAe, hiki iā ia ke maopopo a a hoʻopuka kekahi mau ʻōlelo. ʻŌlelo Hawaiʻi? ʻŌlelo Hawaiʻi, ʻae. Ah, maikaʻi. Yeah, he. I, a, pēlā wale aku. Oh, oh, nā ʻano ʻai. Nā ʻōlelo maʻalahi. ʻO ia paha. E, eia kahi. ʻAʻole kēia, he makua o ke keiki ma ka Pūnana Leo kēia manawa. Ua puka kuʻu keiki, a ke kumu wau i kēia manawa. Aloha. Aloha mai. Puka ke keiki pūnohu i ka māmā, ʻeā? Puka ma ke ʻano he kumu. ʻAe. ʻAe, ʻo wai kēia? Oh, aloha mai, ʻo wau ʻo Kumu Lilinoe Wong. A, ʻo ia, ʻo wai kāu keiki i puka mai ke Oh, kula ʻo kuʻu aku? keiki, ʻo Laiana, Laiana Liʻi. E, aia ʻo ia ma Waiau kēia manawa? Waiau, ma ka papa ʻekolu. Ho, holo, hōʻike au. Hoʻomanaʻo wau kēlā keiki, he keiki hāpai lima. A, ʻo ia. Mau nō kona ʻeu. Akā he keiki hou kāu. E, ʻo Kumuhonua i ka wai o ka lani. A, ʻo ia, a. He hoʻokahi ona makahiki. Ke hoʻomaka nei ʻo ia e ʻōlelo. Oh, ʻae. A, walaʻau. Oh, kolohe, akā maikaʻi. Lawe ʻoe iā ia me ʻoe i ka hana ma ka Pūnana Leo? Oh, ʻaʻole. Na kuʻu māmā e mālama iā ia ma ka hale. He aha. He aha ka mea ʻoi aʻe ma mua o ke aloha makuahine a kupuna, ʻeā? E, waiwai nō. Hoʻokahi paha leo hou aʻe, he mai aloha wale mai. ʻAʻohe piha pono ka papahana inā ʻaʻole lohe ʻia kēia leo. Aloha. Aloha. ʻO wai kēia? ʻO Lolena. A, ʻo ia. He leo ʻano kamaʻāina i ka papahana nei. Huki mau ʻia. ʻEā. ʻO pehea, he hīmeni kā ʻoukou? ʻAe, mele ana nā keiki. I hea nā keiki? Ua pele ka nui. Hele mai. Hele hīmeni. E, ʻo ia paha ka ka pilikia o kahi hui nui. Hele ʻo i neʻe a ʻaʻole naʻe pilikia. Eō. Mākaukau ʻoukou e hīmeni mai? ʻO ia, ʻo wai ana ka hīmeni? Oh. Hiki paha ke kali iki a hīmeni lākou. ʻAe, hoʻokani, hīmeni ana, a ma hope, kali ʻoe. ʻO wai kēlā? ʻO kuʻu wahi buddy. Oh. Okay, yeah. Mākaukau? Mahalo. Oh, he hīmeni haipule nō hoʻi. Ah, ʻo ia. Maikaʻi kēlā. Nani ka leo keiki, ʻeā, me nā makua pū. Mai. ʻAe. Pehea, mākaukau? ʻAe. Kēia leo. Kamaʻilio me kēia hoa. Hiki nō. E aloha. Hui, ke aloha nō. Pehea ʻoukou? Ua piha nō ka lumi. Lawa ka lumi ma laila. Aloha e nā kamaliʻi. Aloha! Ua hauʻoli nō hoʻi wau ke lohe i ko ʻoukou leo ma ka lekiō kēia ahiahi. Mai pōina, ʻeā, e hoʻolaha i ka lehulehu e pili ana i ka ʻaha mele o Hoʻomau, ʻeā? ʻO ʻoukou nā hōkū no kēlā pō. ʻAe, hiki e hoʻolaha ʻia ana. ʻAe, mahalo a nui loa no ko ʻoukou hele ʻana a kōkua aku iā ʻAnakala Puakea me ʻAnakala Hauʻoli, ʻeā? ʻAe, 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 nahenahe ke lohe i ko ʻoukou leo. Minoʻaka wale nā keiki. Oh, maikaʻi, maikaʻi. Well, ke kali nei nō wau iā ʻoe e, e Tahoa. E hoʻi koke ana. ʻAe, ke aloha nō. ʻAe, aloha nō. Aloha. ʻAe, a hui hou. A hui hou. E aloha. Aloha mai. ʻO wai kēia? ʻO Melelani hoʻi. Oh, pehea? Maikaʻi, pehea ʻoukou? Oh, ma, maikaʻi, ke lohe nei, hoʻolohe nei mākou a pau i kou leo kai, kēia manawa. Oh, mahalo nui, ua hū nō ka, ke aloha i loko oʻu ke hoʻolohe nei i nā pua haʻaheo e ʻōlelo Hawaiʻi nei a pēlā nō me nā mea kākoʻo a kōkua, Oh, ʻo ia hoʻi, nā ʻo ia nō. mākua a me nā kumu kekahi. Hoihoi nō, mahalo nui wau i kēlā hana a mau nō ka ʻōlelo Hawaiʻi. A mahalo iā ʻoe. No laila, nāu e kākoʻo ana hele i kēlā ʻaha mele ʻo Hoʻomau. ʻO ia nō. Me kāu poʻe haumāna o Kamehameha. ʻAe, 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 kōkua wau iā lākou a haʻi iā lākou e hele a kōkua a kākoʻo i kēia kumuhana, he mea nui ia. ʻAe. A holomua kākou a pau. A, ʻo ia. E mahalo hoʻi, he manaʻo hoʻolana puʻuwai. ʻAe, mahalo. ʻO ia nō, a mahalo nui iā ʻoukou pākahi a pau a na ke Akua pū. Me ʻoe pū. ʻAe, a hui hou kākou. Hui hou aku. Aloha. Aloha nō. Aloha. He mau leo paipai. Yeah. ʻO wai kekahi e wehewehe mai pili ana i ka ʻaha mele? E ulu i neʻi. Ma neʻi mahi ʻoe. ʻAno hewa koʻu ʻōlelo ʻana, pono ʻoukou e kōkua mai iaʻu. A maʻa hoʻi ka poʻe hoʻolohe i ka leo hemahema kahi manawa, hemolele kahi manawa. No laila, mai hopo, mai hopohopo. ʻO, akā, na kāu keiki paha e kōkua mai. Oh, hiki nō. ʻAe. ʻO wai ana ka poʻe hoʻokani ma kēia ʻaha mele? E nanea. Hiki iā ʻoe ke ʻōlelo mai, e nanea. Maopopo? Nā Hōkū. ʻO kēia nā hōkū, ʻae, o kēia ahiahi, ʻo wai kekahi? Hiki ke ʻōlelo mai nei? Alakaʻi. ʻAe, alakaʻi. A ʻo wai kēia hui ma ʻaneʻi? Ke ʻAlohi. Pololei. A pehea kēia hui ʻekolu? ʻO wai kēia ma ʻaneʻi? Nā Hōkū Pā. Maikaʻi. A ʻo wai kēia? He ʻanatē maikaʻi ʻoluʻolu kēia. ʻO wai kona inoa? ʻO ʻAnakē Diana Aki. Kamaʻāina paha ʻo ia. Aunty Diana Aki. A pehea, ʻo wai kēia hui? Olomana. Olomana. ʻAe, pololei. A ʻo wai kēia hui? Anu, anu hea. Ka, anuhea. He maikaʻi. A ʻo wai kēia? Like me koʻu inoa. Like me kou inoa. A ʻo wai kēia? He hui maikaʻi? Hoʻokena. Hoʻokena. E kamaʻāina ʻoe i kēia mea hope loa? ʻAʻole ʻoe i lohe i kēlā inoa. Ua ulu, nāu e hoʻopau kēia papa inoa. ʻO wai kēia? ʻO Loyal Garner. ʻAe, a ʻo wai nā hālau e hiki mai ana? Hū, nui nā. ʻO, naʻu ka mua. Naʻu ka mua, no ka mea, he hoa kēia noʻu. Ke aliʻi kaʻapuni honua keʻena aʻo hula. Mai makaʻu e te hoa. Hālau hula o Kahanuola. ʻAe, a. Hālau Mohala ʻIlima. Ua ʻike ʻia iho nei lākou ma ka lā ʻohana, ʻae. Frank Hewitt, Kūhai Hālau, Kawaikapuokalani Pā ʻŌlapa Kahiko, a me Piʻilani and Alicia Smith. ʻAe. Ua manaʻo au e heluhelu ana paha ʻoe i kēia ma ka inoa Me he mea lā he inoa hoʻokahi ʻo Kūhai Hālau Kawaikapuokalani Pā ʻŌlapa Kahiko Piʻilani me Alicia Smith. He inoa hālau, ʻaʻole kā. And aia kēia ʻaha mele nunui ma ka lā hea? Ma Waikīkī Shell. I ka lā 27 o kēia mahina. So, ʻelua pule wale nō i koe. Ua hoʻokahi pule me ka hapa. ʻAe. A hoʻomaka? A hoʻomaka hapalua ka hola ʻehā. A ʻo ia, a hiki ke kūʻai i nā likiki no. No 15 kālā. Aia ma ka mauʻu, ʻeā? Aia ma ka mauʻu. A i ʻole 16 kālā, a i ʻole 20 kālā. ʻAe, 18 a 20 ma ka noho. ʻAe, ma ka noho. Ma kēlā ʻano noho paʻa, ʻeā? Ma laila ana wau no ka mea ʻelemakule kēia ʻaʻole hiki ke noho i ka mauʻu. ʻAe. Hele a ʻeha nā, nā kuʻekuʻe a ʻae, mamake wau ʻike maka, eia kuʻu kumu. ʻEhia kālā no nā keiki? No ʻewalu kālā. Ah, a inā liʻiliʻi, ʻehiku makahiki a ma lalo. A manuahi lākou. Oh, no laila, ʻohi mai nā keiki liʻiliʻi a hele ma ke ʻano he pūʻali. A inā kali lākou a kūʻai i ka likiki ma ka puka, ʻoi aʻe ka pipiʻi, ʻeā? ʻAe, no ʻelua kālā. Hou aʻe ma luna, ʻeā? A e maikaʻi wale ana kēia. ʻAe, mamake mākou iā ʻoukou e uku nā likiki ke ʻoluʻolu no nā keiki o Pūnana Leo. No ke ola o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ʻō ma ʻaneʻi. Eia ke ola o kā kākou ʻōlelo me ʻoukou. Inā hoʻopaʻa mai ʻoukou. Mai i ka hoʻomau 93. A, ʻo ia. Oh, ua ʻeleu. ʻO ia ka leo kono, ʻeā? A hiki iā ʻoukou like, ke, ke ʻōlelo like mai, e hele mai ʻoukou i ka ʻaha mele. ʻŌlelo mai. E hele mai ʻoukou i ka ʻaha mele. Hoʻomau 93. Eo, maikaʻi. E, ua lohe ʻia. ʻAe, ua kono ʻia ʻoukou pākahi e kēia mau leo aloha, a ʻo ia ka manaʻo nui e hele mai. He mele hou paha kā kākou. Mele hope loa paha. ʻO wai ke mele? Nani no ka Sabati. Aloha wau kēlā, nānā aku nānā mai. Nani no ka Sabati. Mākaukau. Nani no ka Sabati me ka hālāwai, Hele mai nā kamaliʻi me nā pili uʻi Mahalo. Mahalo hoʻi iā ʻoukou pākahi. He. Mahalo. Mahalo. Mahalo nō. Mahalo iā ʻoukou e nā keiki. ʻAe, mahalo iā ʻoukou e nā keiki. Mahalo ka hele ʻana mai. He wahi ʻōlelo hope loa kā ʻoukou no ka poʻe hoʻolohe. Hele mai. ʻAe, ʻōlelo mai i ka poʻe hoʻolohe, kēlā ʻōlelo hope loa, e hele mai i ka ʻaha mele o Hoʻomau. ʻŌlelo aku. E hele mai i ka ʻaha mele he Hoʻomau. Mahalo. Mahalo hoʻi. Eo. Mahalo a hui hou. ʻAe, hui hou. Ma laila nō kākou e hui hou ai. 27. ʻAe. A hui hou e nā. Mai, mai haʻalele koke, kali, kali, kali. E, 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 no ka mea, well, now e hoʻopiha i ka uh, ea, a kiʻi wau i kahi hoa ʻē aʻe, he mau hoa ʻē aʻe. Oh, mahalo, waiho wale. E kumu, hele mai ʻoe. Kamaʻilio me aʻu. Aloha mai. ʻAe. No, a pehea, mākaukau? Mākaukau nō nā keiki a me nā mākua a me mākou nā kumu. ʻAe. Ha, hauʻoli nō hoʻi wau e ʻike. Kēia ka makahiki ʻewalu, ʻeā? Ka ʻewalu o nā makahiki. ʻE, ʻe, pololei. And, um, ua wehe kekahi kula hou, ua lohe ʻoukou, ka Pūnana Leo o Waiʻanae, so aloha aku iā lākou. I kēlā pule aku nei, aia wau i Molokaʻi, ka Pūnana Leo o Molokaʻi, kā lākou ʻaha mele ʻo Hoʻomau. Ua lohe wau ua maikaʻi. Ua maikaʻi loa. Makahiki mua loa. Mahalo nō. No laila, ke hoʻomau nei nō. Mau nō ka ʻōlelo. Mau nō. Mai nā keiki mai. ʻAe. Mahalo nui iā ʻoukou. Mahalo iā ʻoukou. Hoʻomau. Eō, mahalo e ke kumu. ʻO lākou hoʻi kākou i kēia ahiahi, nā kamaliʻi, nā ʻōpio, nā mākua, me nā kūpuna. ʻAe, ʻo kēia kahi hoa i kipa mai, ua ʻike ʻia ma ke kulanui Pōʻalima, ua ua ʻike he mau lā pōkole kona noho ʻana ma Oʻahu nei, no laila ua hopu koke ʻia ʻo ia. Aloha ʻanakala. Hiki paha ke hoʻolauna mai. ʻAe. Aloha kākou, ʻeā. ʻO Kupuna Hanakahi kuʻu inoa. Kekahi poʻe, kekahi o ʻoukou, kamaʻāina hoʻi ʻoukou iaʻu paha, a kamaʻāina ʻole. Kā, ʻaʻole pilikia. Ka inoa, ka inoa ʻo Hanakahi. No laila, kuʻu mea hana, kamaʻāina hoʻi kekahi poʻe a haumana ia i kamaʻāina hoʻi lākou iaʻu mai kula, nā, nā mau kula nui a me nā kula kiʻekiʻe. A hui pū me nā poʻe kula o ka nā poʻe mākua. A kamaʻāina hoʻi lākou i lohe ana lākou iaʻu. Kā, ka mea hauʻoli hoʻi wau, ʻike hoʻi wau i kēia hoʻomaka hoʻi i kēia ʻano hana o ka Pūnana Leo. Kēlā manawa ʻaʻole hoʻomaka ʻia i lākou i kēia lawe hana. Kā kēia manawa i loaʻa i kēia a he mea mea nui maikaʻi loa. ʻIke hoʻi wau ka manawa hoʻomaka i kēia leo Pūnana Leo mai mai Maui mai me me Kiope mā o lākou. Hoʻomaka hoʻi lākou i kēlā Pūnana Leo a hui pū a i i pā ʻia ka Pūnana Leo me Hōkūlani a Padilla o lākou. Hoʻomaka ʻia lākou a kamaʻāina hoʻi wau ko lākou no ka mea kekahi manawa hele hiki wau hele a hele wau i kākoʻo iā lākou ko lākou lawehana. Ma Maui. A. ʻO ia ke kula kaiapuni, eh, ma Paia. Kaiapuni, e, e. Akā, ʻanakala kamaʻāina ʻoe iā Hauʻoli, e? Aia, no ka mea. Kamaʻāina nō. Hauʻoli, hauʻoli. Pūʻiwa wau. Hauʻoli, a kuʻu haumana ia. Ma hea? Kula nui o ka, Kula kiʻekiʻe o Waipahu. I Waipahu. ʻAe. Koʻu wā ʻōpio. Kona. 83 makahiki 84. Kēlā manawa, aia wau i ka papa 11, papa 12. A komo wau i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi me Keoma Tanaka. Keoma Tanaka. A ʻo ia ke kumu i kēlā manawa. A ʻo ia kahi kōkua, ua hele mai, kipa mai ʻo ia kēlā kēia pule. Kā ke noho nei ʻoe ma Keʻanae kēia manawa? No laila, ma hope pono o kēlā, ua neʻe ʻae, ma hope pono. Kēlā manawa, noho ʻo ia i Nānākuli. Nānākuli. Hele wau alakaʻi i ka poʻe i Waiʻanae, ma Kaha, a hele wau i Waipahu, kākoʻo hoʻi wau iā lākou. A huli wau i i wai i i i Wailua Wahiawā. A kēlā pae a kākoʻo hoʻi wau iā lākou. A a kēlā mea a pau a kahi manawa a hoʻi hou hoʻi mai i. i Waiʻanae a me Nānākuli ka No laila, kilo. kamaʻāina paha ʻoe iā ʻAnakē Catherine. Oh, ah, kamaʻāina o ka o o o Catherine Mauna Kea. Ah, e iki kamaʻāina au. A ka mea ʻike hoʻi wau, a ʻike hoʻi wau ʻo Pūkea. No ka mea, ʻo Pūkea me nāna i i mālama ka alakaʻi ʻana mai ʻoe ʻo ʻo Pūkea iā iā Kelsey. ʻO kupuna Kelsey. ʻO ia. ʻO Kelsey, no ka mea, kamaʻāina hoʻi ʻo Kelsey iaʻu. A ua nā māua kupuna i kēlā manawa a me iaʻu e alakaʻi ana mākou i i kēlā kapalai ʻo wai ʻo Papakalā. Papaʻailā. A Papa, Papaʻalā, a Papa Mākua, a ʻo Papa Kekaua a me iaʻu. ʻO lākou. A pau hoʻi iā lākou iho, ua hala. Ka, ka nānā hoʻi, e manaʻo a holo hoʻi wau i, i Maui, ka nānā hoʻi wau, a, ʻaʻole paha maikaʻi no ka mea, a, Ka nānā hoʻi lākou, a ua haʻalele ʻo Hanakahi iā lākou, ʻaʻole ka mea haʻalele ʻo Hanakahi, aloha ʻo Hanakahi iā lākou. Ka, ka, no ka mea ka ʻāina, a hoʻi wau i ka ʻāina i, i Maui. Ka ʻae nō wau ke noho ana i, i Nānākuli ke manaʻo hele wau i ka kauka a hoʻi mai wau a hele i ka, i, he, he wahi i wau i ka ʻāina hoʻopulapula i Nānākuli. A noho ana kuʻu mau ʻohana i laila a pau a hoʻi hou i e manaʻo i ka ʻapōpō hoʻi hou i Maui. I kēnā a noho ana wau a hiki i ka Iune, mahina o Iune a hoʻi hou. Nānā hoʻi ka makemake kauka iā ʻoe e nānā. Ne hoʻi mai ʻoe i Iune. Ne hoʻi mai, ne hou mai ʻoe, kiʻi hou mākou iā ʻoe. ʻAno pōkole kēia ahiahi, ʻaʻole lawa ka manawa e launa maikaʻi ai me ʻoe. He mea, he mea makemake wau i, no ka mea, ua Pukea, kamaʻāina ʻoe ia, a ua kākau hoʻi me nā mea a hana o ka moʻolelo. ʻO ka moʻolelo, ka kākau hoʻi mea moʻolelo, ka, kēia mea moʻolelo ka, ka nānā hoʻi wau a Ua kākau hoʻi wau a ʻeono, ʻeono makahiki i manawa paha a kokoke pau. A makemake e hoʻowehe i mea, makemake iā ʻoe e ʻike hoʻi kēia mea i kākau hiki iā ʻoe ʻike, hiki hana puke no ka mea, no ka mea he mea hana kēia i ka moʻolelo mai i ka mea nui. A hele ia mai i i wai o Lono, me ka manawa o Lono ma, a o ka mea nui, a holo la me ke a kākou kākou mōʻī wahine, ka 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 ʻano makemake ʻoe, no ka mea, nui he nā kākou poʻe kākau ʻōlelo, a he poʻe Pelekāne, i lehakea lākou, okay. A hana hou lākou. Kākau hoʻi lākou ko kākou mea, kā ko lākou mea, pili ana ka moe ʻuhane hio wale nō. Ke, ʻaʻole he, ʻaʻole he mea, kā, ia, ka ʻano hou o hoʻolaha iā lākou i kēia mau mea. E kākou, ʻo ka ʻōlelo o ka, o ka Pelekāne, ʻae, me ke ʻino ka nānā hoʻi. A kākou kekahi mai i kēia mau mea, ʻaʻole me ke ʻilo. Kā, Kākau hoʻi wau i kēia mea, a makemake iā ʻoe e ʻike i kēia mau mea kākau. A, manawa, ʻike hoʻi i kēia mea, ʻaʻole ho, hoʻopuni, ʻaʻole ho, he mea hiki ʻoe e ʻike, a, a, kahe mai iaʻu, e, hiki nō e, a, hoʻohiki ʻia, kā, inā ʻaʻole, kaʻu mea ʻike hoʻi, Ia i kēlā manawa, i ka mea ʻike pono hoʻi wau, ka mea hoʻowehe hou i kēlā mea makemake i paʻa mau i kēia mea ʻaʻole lilo. Ma ka ʻōlelo Hawaiʻi e E, ka ʻōlelo Hawaiʻi. E kēia, kēia ka mea. A manaʻo wau, i ʻike hoʻi ʻoukou kēia puke. Ka manaʻo ʻike kēia puke. He puke ia na nānā huna ka moʻolelo Hawaiʻi kēlā. Kā, ka nānā ʻike ʻoukou kēia mea. He mea, he mea he aʻo ia na hou i kākou poʻe, kēia poʻe kamaliʻi ka komo ana i kulanui i kēia mea. ʻIke o lākou i kēia mau mea. A, a ka, ka ʻano hoʻowehe i kēia mea. Ka inoa o kēlā puke makemake wau i, i hoʻowehe i ka ilona inoa Pelekane. Dream Resources of Hawaii. Kēlā ka mea. No ka mea, ka Dream Resources he mea, he moe, hapanui o kēlā mea he moe ʻuhane wale nō. Ka nānā hoʻi iā ka nānā hoʻi kama hoʻi iā lākou, nānā i ka paka, uʻi loa ka ʻāina o Hawaiʻi, no ka mea, kēia mau mea a paʻa mau lākou a kākau. Manaʻo kākau hoʻi. Kōkau kākau pono paha a pono ʻole paha ʻaʻole ʻoe kā iā mākou ʻike hoʻi i ka mea pono e pono ʻaʻole pono ʻole. He manaʻo ia e. Maikaʻi kēlā. E kēia ka mea makemake iā ʻoe e ʻike. Koke paha makemake hoʻopololei me ala a kahe kahe o a makemake iā ʻoe hāʻawi ʻoukou i Kākau iho wau, ʻae, kākau iho wau, a laila, ua ma Oʻahu ana ʻoe Iune, a manaʻo mākou e hele aku i Maui paha kākou kēia kauwela. Maikaʻi, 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 maikaʻi. Maʻalahi paha ka ʻimi ʻana iā ʻoe ma Keʻanae, inā hele mau i Keʻanae me ka ʻōlelo ʻo i hea ʻo Hanakahi. ʻAe, hiki nō, hiki ka hea mai a pono hoʻi mākou inā hele mākou i Keʻanae, kēlā kena kula Haʻahaʻa a u hoʻopaʻa ʻia ke manawa ʻo wai ʻo Keʻanae, ke kula haʻahaʻa o Keʻanae, a kēlā, kēlā wahi iā mākou. Ia, ia, no ka mea, ua, ua pani hoʻi kēlā kula. Hoʻi hou kēlā kula. Me ka leo hea wale nō e hele ai, hea aku, e Hanakahi, e Hanakahi, ʻauhea lā. Ai, Na kahi mānaleo e pane mai ai. Ai mālalo i kai ma. Kai mānaleo e pane ai. Nui hoi, nui hoi ka manō i kēlā wahi. Oh, akahele. Manawa ʻoe, he leo hea mai ke kai mai paha. Auē. Mahalo ana kākou. Hauʻoli hoʻi ʻo i he manawa hāʻawi ʻia ʻoukou iaʻu manawa hiki ʻo Hoʻowehe i mea mau mea, a hoʻolaha i kēia mau mea e kākou, ʻo ka ʻahu me ka hoʻi me nā poʻe kamaʻāina hoʻi o au iā lākou. A no ka mea, manaʻo wau, ʻo au wale nō me me ʻoukou. ʻAʻole hoʻi. Ua lako. Mahalo iā ʻoe. Ke kipa ʻana mai, milimili kēlā hoʻi koke ʻana i ke ʻanae. Akā, i neʻe ana ʻoe i Iune. Paʻa paha ʻo ia ma kou Iune. No ka mea, ʻōlelo mai kekahi poʻe iaʻu, pehea kula, inā, inā makemake ʻoe a hoʻi hou Maui e noho loa. ʻAʻole, ʻaʻole maikaʻi no ka mea, aia nō koʻu mau ʻohana e noho ana i Honolulu. A inā hele wau i ka kauka he manawa hiki wau inā poʻe wau i Maui, pilikia hoʻi wau ʻaʻole no ka mea aia kuʻu mau ʻohana i Honolulu. A ʻo ia. Ka manawa hele wau i ka kauka, hele a launa me kuʻu mau ʻohana a pau a hoʻi wau i Maui. Mahalo nui. A me mākou pū. ʻAe, mahalo ke hele ʻana mai a me mākou kēia Iune. ʻAe, aloha nō i ka poʻe hoʻolohe kēia ahiahi. Aloha. Mahalo iā ʻoukou kekahi. Aloha.